Bonjour deoc'h. Hey. Tu vas pourmen? Ya. Echu peus trañchoù betrabes? Ya, me charc'hadet tamm. Oh, va komañs a zor deus an feign tamm hein? Ya, gant amzer brav ne moen labourat. Foet peus graet lod? Ah bon, dam eo an tasenn eus. Oh ya, dam. Kemet on. Oh, madoù. Ah, mais oui, ne zo pikez ru. Tad-kozh gant ma zar betiz. Petra peus graet c'hoa moz a mont mod an treulaj c'hoa peus graet? Ar baotred oa droug ganin. Bleo du Kerandrez, pemp blant podadlez. Bleo du Kerandrez, pemp blant podadlez. Paotr Nolan deus ar skouarn d'an tu. Te n'out ket gouest da sediñ c'hloc'h an iliz. Me zo gouest hag ez on. Ne c'hellez ket ober. Ne c'hellez ket ober. Hein? Tra peus graet? Deus ar c'hloc'h. Ya, me gant ar sakrist. Hag ar seurez, me gwashoc'h c'hoazh. Oh, plac'h paour, mais peus ket droit de lak c'hloc'h de zon mos ebin intra. C'hloc'h sen bezon nitra bezon namnek marv ba c'hartier. Ya, mais n'eo ket tout tad-kozh. Bon, maintenant, on va passer à la dictée. La jeune épicière. Alors, vous allez écrire le titre, vous allez recopier. La jeune épicière. Vous l'écrivez. Point. Entrez. Bonjour, bonjour, service. Elita, Pascal, Elinis. Pa oan o treiñ an eurolaj e tour an iliz em eus kavet ur boned war al leur. Da biv eo ar boned-mañ? Da Liza eo! Niza! Kerzh da zoier! Ha chom 'barzh ne vez ket fin en deiz. Allez, kerzh! Kastizet on bet en ur solier du hag aet on kuit. Ha ouzon dap trouz, hein. 'Benn warc'hoazh seurt 'ta deio kafe 'ba 'n ti. Ha 'vizigaso avaloù dezhi. Avaloù mat dezhi. Ya tad-kozh, mont o vont d'ober. Ya. Oh, bonjour Plaïd. Petra eo an traoù-se? Avaloù da ma tad. Ah, ou la rei merci d'ho tad. Ah, kenavo Plaïd. Kenavo. Avalou. Oh. Ouh, ya. Ah, pikez! Ah, on eo dapei ur fidjemenia. Pikez. Ah, brein. Oh.